Tu mancaliak di rombongan di lua tu gitu yo. Tadi bapanjang. Di Bukit Tinggi, Bapak Kasiak. Dari Rambi Bot, lagu dipapanjang, cuma saketek pasan kabake Pak Karianah, ya. Baa caronyo ko awak salaku tuan rumah, salaku tuan alek, salaku panitia. Iyo bana bamanuang sajo nampak di kami, manyumbang bagelah, ya. Dari Dazet, sarombongan duduak jo Mak Puak Bitulon Da Panjang, Da Pendi jo kawan lagu dipapanjang. Kalau di Dazet ko, kalau bagurau ko, arato bak padi mudo, data bak padi masak. Asa lai tajalang, insya Allah nan Dazet ko tetap tibo, weh. Indak tagantuang sia-sia. Sadangkan si Rina ado dendang kan labiah silau je tu main. Baitu ka dalehnyo taruih. Oh, tunggu. Dari Pak Can 28, sering duduak jo Mak Sabiapi, Mak Kari, sarombongan Da Mucak jo Mak Nai, lagu dipapanjang, manumpang duo kami jo lagu kamanakan ko. Tolong kanti nan pakai jilbab kuniang ko sampaikan mano ko budianyo, badak. Acara pemuda, acara pemuda, Dazet katigo. Anak muda. Anak muda, muda. Dan juga dari panitia, selamat datang Pak Lurah. Ya, Pak Lurah boleh baca, bari maaf kami, di kami ndak tahu Pak tibo tadi. Salamaik bagabuang dan salamaik mancicipi hidangan dari panitia, dari Lapau Kasiak. Cuma numpang batanyo kabake Pak Lurah ciek, baa rasonyo teh talua Lapau Kasiak ko, Pak Lurah? Lai ndak paik rasonyo, lai ndak raso kasiaknyo di Lapau Kasiak namonyo, ya. Izin kabake Pak Lurah, kalau buliah mintak dipinto, atau mintak dijawek, ayo mintak disambuik, ya. Mangek. Batanyo kabake Pak Win, jengko dari mantan Pak Lurah, jaleh-jaleh batanyo satiok Pak Win dia. Pak mantan Pak Lurah ko atau Pak Lurah yang sadang aktif? Ya, acak jaleh-jaleh wak, ya. Sabab kalau nan tasabuik Pak Lurah ko nan pernah manjabat pun taraso di nyo saketek, ya. Bah, jadi tanggal 2 teh jadi dak? Sembarang hadiah lah hadiah. Samo diagak. Hah? Dari Rambi Bot nan partamo pasan kabake Pak Karianai, alun juo mangarik lai, maluak jo urang banyak ko, jauah-jauah urang banyak tibo ka lokasi awak manyumbang ka dalam kotak. Pak Karianai bak ko masih talingo je bawa baru ya. Nan kaduo dari Pak Lurah, lagu dipapanjang Pak Lurah in ya. Pak Lurah jo Pak Babin. Dari Pak Lurah jo Pak Babin tambah 10 ton lai manumpang manjanjian di lagu niko. Sakali lai salamaik datang dan salamaik bagulo samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak basisian, ndak diigau bateh. Kato bajawek jo basambuik kabake Pak Win, teh talua karya dari Lapau Kasiak ko sabana lamak rasonyo yo. Bak raso ka mancanduak, bak raso ka baulang baliak kamari. Dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah jo Pak Babin. Dari masih tambah 10 ton lai dari Pak Lurah sarato Pak Babin, tolong sampaikan bana kabunyiannyo jo lagu Suayan Balenggek ko, ndak lapeh panarkaan malam kini ko. Untuang tacandu lo kami, yo. Taruih. Dari Pak Din melalui Samudi Agak tambah 15 ton lai lagu dipapanjang, tolong sampaikan bana kabunyiannyo. Cuman sakiro dikatahui, Mak Kari makonyo duduak tamanuang malam kini ko dek ulah teh talua alun jo tibo di meja liau lai. Kalau lah tibo teh talua tu, bangkik sumangek liau tu yo. Sasuai bana tu jo pasan dari Pak Din sabanta ko, dari Mak Kari, dan Muncak Santo Padan sarombongan Mak Nai, ado damenan di balakang jejen baitu pulo yo. Itu nan dicaliak-caliak dek Mak Kari sabanta ko, iko kan dek sauak dek bacibia-cibia jo kan dia. Ha? Pasan Pak Win kabake Pak Pirau, tolong gili saketek kabake Pak Lurah Gulai Banca ko, yo. A nan katuju lagu di baliau, tolong tanyoan dia. Lanjut. Yo, Pak Pirau, tolong gili Pak Lurah saketek nan lai siri duduak jo Pak Babinsa tu, a lagu nan katuju di baliau, yo. Tolong gili saketek. Acara tambah dari Mak Kari, kamanakan den lai ado di siko si Win namonyo, yo. Lai jadi panitia tu manelek di siko, yo. Anak mamak angahnyo pun duduak sajak cako lai tak tabasai minum dek kamanakan tu, yo. Tarik. Ndak ada, lagu sadang banyak. Urang sadang rami pulo. Payah awak beko maagak-agak-i. Lamo kalua lagu. Duo pasan, partamo ko dari Pak Agus, juo anggota polisi, jadi papanjang ka lagu niko, cuma pasan kabake Pak, mantan Pak RT 02, lah jago lalok, dia. Nan kaduo dari ayah sarato Mak Kari, sarombongan lagu dipapanjang ka lagu niko, tolong sampai ka mano ko bunyiannyo, tarik. Biaso badendang tu, Uni. Lai nan barusuah ko di Mak Ana, Mak Kari ka dituju, dan Ucak Batulo Suhu, sarombongan Damenan sarato Icen dipapanjang ka lagu niko, pasan kabake Da Panjang, panjang kalau ndak urang situju, nan badendang baa kok bamanuang bana nampak di Mak Kari. Op. Dari Uda Parmato, pasan kabake untuak Mak Ameh kato juo, kalau cuman ka manonton sajo, mambuek talingo pue sajo, Mak Ameh rancak pulang lai lamak lalok tibo di rumah, yo. Dari Icen pasan kabake apa? Dari Icen jo Damenan, itu ndak mandanga kukuak ayam apa namo tu. Lah jaleh Da Panjang ko lah baraliah ka urang daleh tu ayam. Hah? Apa panjang? Kato bajawek gayuang basambuik ko dari Da Panjang kabake Mak Kari sarombongan, ko indak bana si Yana ado di siko, ama ya anak, ama Da Panjang ado di siko, bah. Kati mama sasudah ko ya. Hah? Dari Datuak Kuniang bajumulo malalui Samudera Agak, iyo pasan kabake Da Birau, oh, Pak Birau ka diko juo, alun juo magari Pak Birau lai. Gili lah Pak Lurah tu stek dia. Taruih. Duo pasan, partamo ko dari Rafibot, pasan kabake untuak Pak Ridwan Bahri, alun juo magari dek Pak Ridwan Bahri, lah jaleh wak tunganai alek, jaleh wak panitia, jaleh wak urang siko, yo. Iyo bana talingo anda siko bawa kamari, yo. Nan kaduo ko dari Da Panjang, kalah tadanga dek Mak Kari tu, kato bajawek jo basambuik indak Da Panjang langsuang namo ecek tu doh, yo. Kok indak bana ado urang situju, mama kan ado di siko, yo. Nan jaleh kalau malintuak agak agiahnyo Da Panjang, kato bajawek dari Mak Kari sarombongan meja di muko, basyukur juolah kito. Bakata. Kato bajawek jo basambuik ko dari Pak Ridwan Bahri, kalau pintak dia kandak balaku ko rapi ko lah, lah papanjang ka lagu ko tando lai soto Pak Ridwan Bahri, anun Mak Ameh ten baa lagi di buah, bamanuang sajo di situ yo. Iwan andak ado yo nan mandanga jo pulo nyo. Aduh ayo. Hah? Panjang dari Datuak Kuniang, selamat jalan, Pak Lurah, Pak Babin. Dari Datuak Kuniang, nampaknyo Pak Lurah sarato Pak Babin jo rombongan alah ka maninggakan tampek, izin pamit. Dulu baliau sarangga dengan dunsanak satomi. Tantunyo dari kami salamaik jalan, Pak Lurah sarato Pak Babin, kami lapeh jo ati nan suci muko janiah. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan, yo. Cuma pasan dari Datuak Kuniang, Pak Lurah ndak ka basalam jo nak dendang dulu, yo. Jo tukang saluang, tidak, jo nak dendang sajo, yo. Jadi, maksud. Yang tigo pasan, partamo dari Pak Lurah sarato Pak Babin kito baduo tambah 120.000 lai. Sairiang jo lagu niko kami nak maurak langkah, salamaik bagunakan tingga, mudah-mudahan sukses acara ko dari awal sampai akhir. Maaf dari kami, dek kami dulu salangkah, tingga mandusanak satumik, dek bisuak karajo lah mananti doh. Tarimo kasih Pak Lurah, Pak Babin, sarato Pak Kantun kito jo rombongan, kami lapeh jo ati suci, mampunyai hadiah dari jalan. Oke, lanjut. Selamat datang Kanda Armando Sandi, banyak. Bataruih tarang indah. Oi Bang Icen, oi, ndak sarupo Bang Icen, nan jo urang sulingi. Oi urang sulingi, den Yalah, kito tinggakan ka sayang parengek, jalan kunci kita bapanjang. Tibo situ, Bang, dak ado. Cuman kato bajawek pado Rijal, sarato daminan rombongan meja balakang. Oh ya, nan awak jo urang sadiki, dak ado awak tautang di namo sadinyo. Daminan tu, Pak, ya. Anak kami, anak kami. Dia jujai, jujai. Tambah 50.000 lai ko dari Pak Agus, sairiang jo lagu niko izin pamit, duko jangko nan tibo, salamaik guru nan tingga, maaf ka muluik talompek, kato tadorong, doa dari Pak Agus, sarato kito nan basamo, mudah-mudahan acara ko sukses dari awal sampai akhir, amin ya rabbal alamin. Ya Pak Agus, terima kasih banyak, hati-hati di jalan. Kito gelek barikuik 50.000 kandak dari Pak Son, lagu Bakandaan Karatok Pasaman. Cuma pasan kabake Pak Wen bajaket merah, baa kok tamano bana mancaliak tukang dendang nan kamek tu ko Pak Wen dia. Dari Pak Son ka lagunyo, dari Pak Son lagunyo Ratok Pasaman, katilo Pak Son jo lagu.